Negeri menurut Enggak dua kali. Ada di situ. Babi buah Allah. Empatnya mana empatnya? Ada berapa nih? Empatnya mana empatnya? Itu, Bang, itu berapa? Oh, langsung jalan. Main. Oh, ya. Masih ke depan. Adi. Opak. Udah. Terus yang ini. Tadi kopak tadi. Iya, habis ini. Dung, dung terus. Dung. Iya. Urutannya. Ayo, mana sih? Kelamaan ngebetnya. Sholatu Rabbi bukan ya. Oh, lidah. Kita waktu mukul ini terakhir di Bekasi acara inget ya tahun 2000 2007 2008 gitu. Covid. Kenapa itu? Bukan yang di yang almarhum. Oh. Iya. Yang acara ini Babe jadi SOP. Sari. Oh. Kita latihan di jalanan tuh. Assalatu ala nabi Allah wassalamu ala rasul asyafi'il abtari Allah wal habibul arabi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Ganti langsung, ganti masalah. Wa ul bisa sawanuri inna wa Fama misluhu fi Na. Salatu ala nabi wa sholat. Iya. Perasaan lenggang ya, Bang? Ini ngerempet-ngerempet. Ini kan yang susah yang mana? Bukan yang kampus. Yang gimana? Ah, cukup itu. Mugi manggi Fatihah. Mugi manggi Fatihah. Kita habis itu apa nih? Udah habis. Balakol tabiat la bi arbabi suladi. Ini sama. Kalau mau yang dari asrakalnya, kan cuma 9 tuh. Aku lupa siapa itu. Ntar kita dulu emang salahnya Selain nggak direkam sholat sih, Bang, ya. Rabbuna ulidal apalagi? Salahnya nggak direkam gitu. Sholat Rabbuna ala Muhammad. Terus Allah ya Nabi salamun. Ayatnya pakai harkat ya? Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam. banyak ya. Tahu dah. Iya. Iya gitu. Ya Habib. Ya Muhammad Bincang sarang. Mara'aina. Bukan nadanya gimana? Enggak, nadanya mah sama. Maro'aina, maro'aina, isu'aina. Oh, iya. Bapak dong. Iya benar. Hati aku. Es, na, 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 na. As. Abdukal miskinu yarju, Abdukal miskinu yarju. Fadlakal jamal ghafiru. Ya. Al-Ghafiru. Abdukal miskin. Udah itu barusan. Udah. Habis Abdukal apa tadi? Kayaknya cuman Ali musiri wa Allah. Ali musiri. Kira pas